Hello, nan dam tlang maw? Salai Thawngpi ka si. Biaknak lam mal lai kan hlawm aw pei, ziangahtile tulai hi social media biaknak thu thawn pehpar in thuhla phunphun a suak rero ih, khami kha kannih Chin miphun pawl khal, Buddha pawl hnenah ti, Buddhist pawl hnenah kha missionary hnaṭuanmi tla tampi kan um ih, cule Kawl pawl hnenah tlangleng in kha Pathian Thuthang ṭha karhzai dingin hnaṭuan rero kan si tikah ralring ding kha tampi um ih, hrekkhat ruangah kha kan hnaṭuannak tiang in hnaihnok thei ruangah ti. Ih a hleice in, Buddhist in kha Khrihfa ih a rak cermi Kawl pawl hrekkhat khi social media an thusim le an umtlan dan khi hua ding zet in kha an um tikah ti a poi zet. Ih himi ruangah kha Khrihfa pawl hi, huanak kha a thar in kha a suak ciamco thei. Ih kan hnaṭuannak a tla in hnaihnok thei ih cule kan theih vekin Kawlram ah cu biaknak zalennak cu a um nain dan kha kan nei ve. Biaknak dang soiselnak a si lo lo in va simnak ti vek kha dan in kha, mawhpiak thei kha si. Anmah Kawl pawl khal khi, thuthang siar pawl cu nan thei ko ding. An kai hai khatin, thei ai ung ah kha ṭe an soi hai kha um rero. Ih biaknak dang thawn pehpar in thu kan sim tikah kha kan ralring a ṭul. Biaknak dang lawng a si lo, kanmah kawhhran a bang aw lomi, zumnak bang aw lomi pawl khal kha tahṭhimnak ah khatlam le khatlam ti thu kan sim tikah soisel a si lo lo, zumnak thu ah siseh, midang ih an riahsia ding tiangtiang in va sim ti vek kha dan in kha a siang lo. Ih hrekkhat kha cu luar kai tuk in kha thusim kan hmang, cangan kan hmang ih ti kan zumnak thu ah kha riahsia ding tiang in kha sim a hmangmi kha kan um. Kha vek pawl kha a ngaingai ah cu dan in a siang lo. Ih, a hleice in evangelist hnaṭuan pawl hi kan luar kai bik in kha sim thei si. Ziangahtile annih kha zalen zet in, thusim hmangmi an si tikah ti pastor vek an si lo. Ih an thusim tikah tla kha mi ngai thei lo ding tiangin, mi riahsia ding tiangin le mi khua va soiselnak, mi kawhhran va soiselnak ti vek kha an hmang zet ih, khi vek pawl khi a ngaingai ah cu dan in kha ti thei kha an si. Asinain kannih Laimi cu kan theih vek an thuṭhen zong suah ti vek kan duh lo ih kan zoh liam men hai ih, sinain a rei tikah khami kha an dan ah kha a cang ih Pathian hnaṭuantu a thar an luh sal tikah khami a thar tete, event thar tete khal in kha khami pawl kha an thu kha an cawng rero ih a rak feh cia zo pawl ih thusim dan le an idea le khimi pawl kha neta in an run thlun rero ih midang kawhhran soisel, midang zumnak soisel, mi khua soisel hei ti vek kha, tuah a ngah ah kha an ruat thlang ih ti khami kha a poi zet a ngaingai ah cu dan in a khammi kha si. Midang riahsia ding tiangin mi zumnak va thangsiat va soisel, midang khua an fehnak